common number ini tini salota monthai ni abang nang tau ready wano engkai nadi narok na ang niya je common number mani pai house ni tamo pai nai abang nang nari mani narong success engka get ni kakao tini nang na success nai tini nang na ang guti kompri nai ai pano success engki mano engyagi mano ai pano rok rang kom kai thangdi tamoni ke laga to 2-3 din nangui tongo bagui engkai norok video soya kare pura video naidi pura video naikhe norok no ang common number ba common ya number no ready nai engkhe naidi tabuk chwng thanglai oro 62/26 na chwng jutulainai ayangkhe 85 na engkhe oro 26 kaisa chwng mankha engkai o kari chwng tai tonglainai oro kaisa mankha 62 malaya tarpore aina hai chwng tonglainai 62/58 na ero 85 85 je friend rok norok tak phano ani channel no subscribe khai rok please subscribe khai tonjadi kisi norok daily common number mannano ayangkhe norok common number norok manglak nongna ang house ending tai goti riwo engkai jotono success wngui tongo কিন্তু norok nai thwngna nangnai nang nai thwngkangnai si norok success wngnai engkhe ang swngna mankha engkhe tini salono ang goti rinai tabuk nainai di engkhe 26 kaisa norok thwngdi 27 kaisa thwngdi 72 kaisa thwngdi tarpore 29 kaisa thwngdi 92 kaisa thwngdi tarpore 84 kaisa thwngdi engkhe obo oro norok ang 6 ta number rikha 6 ta number ni bisingo norok thwngna hwnkhe thwngui mano oro fainani fano chance tongo engkhe abono karui ang 6 ta number rikha 26 27 29 92 tarpore 72 tarpore 84 tai 10 ta kareri 6 ta wngkha 84 ni poreya 48 kaisa nadi 45 mano tarpore 48 ni poreya tai naigana tai 95 tarpore 59 tarpore 59 engkai 59 ni pore tai kaisa ready no 56 engkhe norok no aswngna mankha oro 2 ta number engkhe oro 1 2 3 4 5 6 7 8 10 ta number o bisingo norok thwngui mano engkhe chwng tabuk nailainai house engkhe miyaphorok ni sal phaio 58/62 engkhe
তারপরে নরক tini salo noro tongoi mannai zero house tai zero house ayangkai zero house tongoi mannai zero house আর one house ke o duita o bisi important ke extra no kaisa rinai ro thang kai thangni extra kate 5 house ro o tinta house na tini thangdi success ngai ni khakao ke naro o kunui kisa hit di o kunui hit or kisa normal ke ar 250 টাকা thang naro যদি 5 টাকা মান খাঙ্কাই naro 150 টাকা lapang nai আর যদি oron 10 টাকা না খাঙ্কাই naro only 250 ka 650 টাকা motom labung nai ke naro omai keno thangdi nadi ano ni goti somongol bud 3 din lagata nangui tongo ke naro Dili to nangna kogya to amoni ai pano nongno ang target ikha nangai manoi hingke ang tao nongno kaisa tao guti sukroi nai o tinta house ni ke 5 house ni singine 5 house jodi tini paikangkai aro 51 thangoi mannai tarpore 51 thangdi hingkai 56 thangdi 59 thangdi hingkai asna nara o tinta guti na nara thangoi mannai hingkai ang toni tai subscribe gana tang guti sak 56 asna hingkai ani hisaba nara o koni no kisa hit di kini nazat hit di 10 টাকা hingke oro 5 টাকা di hingke o tang no phunuk mansi hingke norok bo sukrinai di kintu paikangkai obono paimano nei ang khako hingke tabo zero house ni swngnai nai zero house ni paikangkai tatketo 03 07 তারপর 06 08 ade or chaita number ikha or chaita number bo phai man hoinai ang khakau gatai kaisa rilia aipana house tangka to mannai aipana common no norna ana ang sairika ta one house ni bisingo jodi phaika hingkai 10 thangdi tarpore 17 18 19 14 asna obono rok thangoi mannai tangnangkai hingke tai house o thangdi hingke success nai tongo norok thang ani goti no sabsamai fr tai sr tongnani tapukdi hingke norok jodi ani video no sadai tongkha hingke like khai di tai norok jodi manui tongkha hingkai ba nangoi tongkha hingkai please comment khai sadi tai norok jodi goti nangoi tongkha hingkai goti house ending nangkha hingkai norok ano comment khai swngai mano tai norok sadai tongkha hingkai friends rok no share khai di facebook ro share khai di ano support khai di nong bang tai kaham video rina bagai tini bagai aswngno hambai joto ani member ani views rok no.